Солдат с успехом выйдет из любого Протопопов Егор Григорьевич Кыһыл Сулус Албан аат Аҕа дойду Улуу сэриитин иккис степеннээх орденнарынан, итини тэҥэ хорсун разведчик хорсунун иһин Кенигсбери Берлини ылыы иһин Германияҕа кыайыы иһин мэдээллэрдээх, түөрт төгүл баас ылбыта. Протопопов Егор Григорьевич 1922 сыллаахха Бастакы Хомустаах нэһилиэгэр төрөөбүтэ. Егор Протопопов сэрии бастакы сылларын Ленин суола хаһыакка разведчик доҕотторун кэриэстэригэр ахтыы сатыйатыгар маннык суруйар. Белоруссияҕа күнүстэри-түүннэри суолуна ойуурунан бадарааны ууну кэһэн ардаҕа ардах диэбэккэ хас эмэ тыһыынчаннан саллаат фроҥҥа ааһаллара. Ардах ыаҕастаах уунан түспүтүн кэннэ күн туман быыһынан көстүбүтэ. Мастар мутуктара санаарҕаабыт кыыс курдук намыһан тураллара. Ардыгар бэйэбит саллааппыт, оҕобут диэбиттии көнөн кэлэллэрэ. Госпитальга бииргэ сыппыт нуучча доҕорун сүбэтинэн разведчик буолар санаа толуппатаҕа. Разведчик буоларга үс ыйдаах кытаанах эрчиллии кэнниттэн подполковник Черных хайдах бэлэмнэммиппитин бэрэбиэркэлии занятиеҕа барсыбыта. Эмискэ бороҥ куобах иннибитигэр туора сүүрбүтэ. Подполковник Черных ытаары кобуратыттан бэстилиэтин хостоммута. Ону көрөн сүгэн иһэр автомаппын эргилиннэри тартым да туһаайаат ытан хабылыннардым. Куобах өс кирбэх төбөтүн оройунан төкүнүйэ түспүтэ. Ким ытта диэбитэ кини. Булчут саха Протопову диэбиттэрэ табаарыстарым. Куобаҕы ылан көрбүппүт булдьа чэчэгэйин төһө көппүт этэ. Биһиэхэ ытар киһи наада. Онон Протопову тыл ыларга ойоҕос ойуур бөлөххө анаарыҥ, бастарын быктарбат гына ытыаҕа диэн подполковник Черных бирикээстээбитэ. Онно ойоҕос бөлөххө анаммыппын билбитим. Разведчик Егор Протопопов сэрии сылларыгар араас түгэҥҥэ түбэһэрэ, арыт доҕотторун сүтэрэн соҕотох хаалар да түгэннэрэ баара. Немецтэр тоһуурдарыттан, төгүрүүлэриттэн сир ньиргийэрин быыһынан саха ньургун уола Егор тахсара. Байыаннай үөрэҕи ааһан 1944 сыллаахха Щелбаки дэриэбинэтин сэриинэн разведкалаан саба түһэн ылыыга кыттыбытын, хорсун быһыытын көрдөрбүтүн иһин Кыһыл Сулус орденынан наҕараадаламмыта. Ити кэнниттэн разведчиктарга тылы аҕалалларыгар бирикээс бэриллибитэ. Бу мүччүргэннээх сырыыга Егордаах үс бойобуой доҕордорун сүтэрэн туран, өстөөх икки саллаатын уонна унтер-офицерин билэн ылан аҕалбыттара. Ол иһин кулун тутар 25 күнүнээҕи бирикээһинэн Аҕа дойду Улуу сэриитин иккис степеннээх орденынан наҕараадаланар чиэстэммитэ. Ити хапсыһыыга ыараханнык баас ылан, Егор Сылаҥара госпитальга эмтэммитэ, салгыы сэриилэспитэ. Илиҥҥи Пруссия куораттарын босхолоспутун иһин Верховный Главный командующай Иосиф Сталин махтал суругун үөрүүлээх быһыыга-майгыга туппута. Муус устар тоҕус күнүгэр Кириэпэс куораты Кенигсбери ылсыбыта. Ити ый эргэригэр биһиги сэриилэрбит Одер өрүскэ тиийбиттэрэ. Өрүс кэтитэ 300 метр, туоруурга элбэх бэлэмнэнии үлэтэ ыытыллыбыта. Берлин күлүүһүн тыла Одерга сытар дииллэрэ. Владимир Ильич Ленин төрөөбүтэ 75 сыла туоларын сибээстээн, хас биирдии буойуҥа Одер өрүһү хайаан да туоруур сорук турбута. Разведчиктарга эпиэттээх сорудаҕы туруорбуттара, уунан-нан сибээс кабелин тардарга. 14 чулуу разведчиктар ортолоругар саха ньургун уола Егор баара. Хараҥаннан туһанан өрүһү туораан соргу толорбуттара уонна өстөөххө кутаа уоту аһан бэйэлэрин дьонноругар кырата суох көмөнү оҥорбуттара. Бу операция иһин Егор Григорьевич Албан аат үһүс степеннээх орденынан наҕараадаламмыта. Сэрииттэн эргийэн кэлээт, эдэрэ бэрт буолан бастаан утаа ыарыытын аахайбатаҕа. Төрөөбүт-үөскээбит Киров аатынан колхоһугар үлэлээбитинэн барбыта. Егор колхозтаах быһыытынан ханнык да үлэттэн туора турбатаҕа. Ити курдук сыллар биллибэттик ааһан испиттэрэ. Тиэхиньикэ кэлэн колхоз бөлөҥө Ленин аатынан колхоз буолбута. Сэрии үлэ ветерана Нам улууһун бочуоттаах гражданина Хамаҕатта олохтооҕо Иван Винокуров ахтыытыгар суруйарынан, Егор Протопопов дьиҥнээх патриот этэ. Бэйэтин бойобуой сырыыларын туһунан хаһан даҕаны киэмсийэ туттан кэпсээбэт, түөһүн охсуммат этэ. Кини оннук ис-иһиттэн өбүгэлэрбит курдук олус сэмэй этэ. Егор Григорьевич үлэлиирин олус сөбүлүүрэ. Үлэ чиэс, үлэ дьол диир үгэстээҕэ уонна олус бэриниилээхтик, ылыннарыылаахтык дьону үлэҕэ тардара, ытыктабылынан туһанара. Биригээдэ салалтатыгар олус наадалаах сүбэһит этэ. Ыал бэйэтэ алаһа дьиэлээх, олбуордаах, уһаайбалаах буолуохтаах диирэ. Ол иһин оччолорго чааһынай дьиэни тутуу төһө да ыарахаттардааҕын иһин, биригээдэ үлэһиттэрин күүһүнэн олорор дьиэ тутуутун көҕүлээбитэ. Сыллата биир-икки олорор дьиэ тутуллар буолбута. Егор Григорьевич төһө да коммунистическай партия чилиэнэ буолбатаҕын иһин, ис дууһатыттан чахчы бассабыык этэ. Кини колхозтаахтар олохторун байылыат оҥорорго, ыччаттары чэгиэн-чэбдик өйгө-санааҕа иитиигэ, түмсүүлээх буоларга элбэх сыратын биэрэрэ. Егор Протопопов ыччат иитээччитэ, наставник этэ. Сайынын от хомууругар ыччаттары оҕолору түмэн, көлө илии звенотун тэрийэн орто алаас учаастагар сэргэлээх табалаах маршруттарынан үлэлэтэрэ. Оттооһун былаана булгуччу туолара. Орто алаас учаастагар хас да сайын ыччат сүөһүнү бастуктааһыҥҥа эмиэ ситиһиилээхтик үлэлээбитэ. Чахчы бэриниилээх дьон көҕүлээһиннэринэн Никольскай биригээдэтэ колхоз үрдүнэн өрүүтүн бастакы миэстэҕэ буолара. Аймахтара ахталларынан Егор Григорьевич Нам улууһугар бастакы фонда ылбыттартан биирдэстэрэ буолар. Экраҥҥа фонданан ылбыт массыынатын аттыгар Егор Протопопов. Андрей Иванов бастакы наставнигым диэн ахтыытыгар суруйар. Мин 1951 сыллаахха Булуҥтан кэлэн баран Дьөгүөрү билбитим. Элбэх уордьаннаах сэрии бөҕөнү көрсүбүт киһи дииллэрин истэрим. Кинилэр оччолорго Никольскайга олороллоро. 1957 сылтан 10 сыл Салбаҥҥа олоро сылдьыбытым. 1967 сыллаахха кэлэн окко сырыттахпына, миэхэҕэ субай сүөһүгэ бостугунан кэл диэн ыҥырбытыгар үөрүнэн сөбүлэспитим. Оччолорго аргыбын эмтэнэн сылдьарым. 1968 сыл сааһыттан уойар сүөһү бостууга буолан хааллым. Дьөгүөрбү звеновод, арыы тиит, кириэс сүөһүлэрин мунньан, барыта тыһыынчаттан тахса субайы табалаахы кииннээн, хаккырыарынан, мэҥэтийинэн мэччитэбит. Сайынын эбии оҕолору үлэлэтэн, көмөлөһүннэрэн бүтэйбитин оҥоробут, оттуубут. Оҕолуун улаханныын бырдах курдук түһэн эрдэ оттоон бүтэрбит. Дьөгүөр бэйэтэ ветеринар буолан ыыраахсыты, харах ыарыытын эмтээн иһэрэ. Оччолорго сүөһү интенсивнэй уотуу ньыматын олоххо киллэрэрэ. Сезон устата биирдии төбө эбиллиитин 100 киилэттэн түһэрбэт иһин охсуһарбыт. Дьөгүөр Григорьевич кыыһыра диэни билбэт, сүрдээх элэккэй, турбут-олорбут, кэпсии-ипсии сылдьар бэртээхэй киһи этэ. Бүдүрүйэ сыспыт киһини Дьөгүөр Григорьевич эрэнэн, үлэҕэ сыһыаран, сүөһү көрүүтүн сөбүлээн, идэтийэн, Дьөгүөр өлбүтүн кэннэ субайга биригэдьиир буолан хаалбытым. Ити курдук Андрей Иванов махтала улахан. 1952 сыллаахха Никольскай дэриэбинэтигэр олоҕун аналын Мотяны Матрена Павловна Соловьеваны кэргэн ылбыта, үс оҕоломмуттара. Ыал амарах тапталлаах аҕата этэ. Кэргэнин оҕолорун тустарыгар олус кыһамньылааҕа. Егор Григорьевич бэйэтин курдук үчүгэй, сэмэй доҕоттордооҕо. Олор истэригэр Василий Охлопков, Иван Шадрин, Петр Винокуров, Егор Иванов бааллара. 1962 сыллаахха Егор сиһигэр ылбыт бааһа бэргээн Якутскайга 9 ый устата балыыһаҕа сыппыта. Ол сытан бойобуой доҕотторун туһунан ыстатыйалары суруйбута. Үтүөрэн тахсан ветеринардаабыта. Сэрии содуллара Егор Григорьевиһы биһиги кэккэбититтэн 1972 сыллаахха туораппыта. Кини туһунан сырдык өйдөбүл өрүү тыыннаах. Никольскай дэриэбинэтигэр Протоповой Егор Григорьевич аатынан уулусса баар, олорбут дьиэтигэр мемориальнай доска ыйаммыта. Егор Григорьевич Протопову сырдык кэриэһин салҕааччыларын туһунан уола Федор ахтыыта. Биһиги аҕабыт Протопопов Егор Григорьевич 1922 сыллаахха төрөөбүтэ. Бартыһаан сэттэ кылаастаах оскуолатын үөрэнэн бүтэрбитэ. Онтон 1942 сыллаахха сүүрбэччэлээх иллэн сэриигэ ыҥырыллан барбыта. Ол баран баран кини хорсуннук сэриилэһэн бэйэтин аатын түһэн биэрбэккэ үс боевой орден кавалера буолан кэлбитэ. Ону кытта икки хорсунун иһин мэтээл, ону кытта өссө Берлини ылыы иһин Кенигсберг ылсыбыта. Сталинтан махтал суруктаах этэ. 46 сыллаахха эһэтиттэн уонна киллэн кэлбитэ. 1952 сыллаахха биһи ийэбитин Соловьева Матрена Павловна кэргэн ылан үс оҕону төрөппүттэрэ. Онтон улахаммыт Протопоп Григорий Егорович эрдэ оҕобут үбэһэн өлбүтэ. Кэргэнэ Елена Гаврильевна үс уол оҕону төрөппүттэрэ. Уолаттара улахан уол Егор Григорьевич билигин Чечняҕа онуһун сылдьар, сотору кэлэрэ буолуо. Чечня сэриитин бэтэрээнэ. Кыра уол Григорий Егорович эмиэ Эй Григорьевич эмиэ Чечня сэриитин ветерана, билигин уоппуска олорор. Орто буолбаллаах Александр Григорьевич тутууга үлэлиир куоракка биригэдьиирдиир. Онтон балтым Борисова Ольга Егоровна билигин Хатаска баар. Хатас свинокомплексын генеральнай директора. Кэргэнэ Борисов Александр Кимович диэн ГАИ кырдьаҕас үлэһитэ, майор. Кинилэр икки уол оҕолоохтор. Улаханнара Ким Александрович билигин Москваҕа академия үөрэнэ сылдьар. Михаил Ефимович Николаев бастакы президеммит көмөлөһөөччүтэ. Кини дьоппуон тылын үөрэппитэ, онон ас дьыала министиэристибэтигэр үлэлии иһиллибитэ. Быйыл үөрэҕин бүтэриэхтээх уонна кини элбэх аан дойдуну почти кэрийэ сылдьан хомустуур этэ, элбэх лауреат игин буолбута. Кыра уоллара Василий Александрович Эпыл Дайман биир эппиэттээх үлэһитэ, алмаас бу диэххэ сөбүй. Алмаас исписэлииһэ. Кини атын куораттарга баран маҕаһыын аһан антах үлэһиттэрин иһин алмаас исписээлинэһигэр үөрэтэр. Эмиэ элбэх төгүллээх лауреат, олоҥхоһут, ырыаһыт, оһуохайдьыт. Оттон мин бэйэм буоллаҕына Петр Егорович диэммин манна Ньукуоскайга олоробун бааһынай хаһаайыстыбаҕа. Кэргэним Сапошникова Анна Герасимовна диэн үс оҕолоохпут. Улаханым Филипп диэн, ортокум Ангелина диэн, кырам Валя диэн бары оскуолаҕа үөрэнэллэр. Биһиги аҕабыт эрдэ баҕайы өлөн хаалбыта, биэһин эрэ сааһыгар миинээр өссө эдэр сылдьан. Ити биэһин сааһыгар кини саха биир киһитэ олорбут үчүгэй чаҕылхай олоҕун олорон ааспыта. Сэриигэ да үчүгдүк иһиллибитэ, сэрииттэн кэлэн баран тыа хаһаайыстыбата сайдарын туһугар туох баар күүһүн угун ууран туран үлэлээбитэ эмиэ таах хаалбатаҕа. Ленин 100 сааһыгар анаммыт эмиэ знагынан бэлиэтэммитэ. Ону кытта элбэх грамоталар, наҕараадалар ону туоһулууллар. Кини интенсивнэй уотуу диэҥҥэ республикаҕа рекорд олохтуһуллубута. Ити 70 сыллар саҕана буолуохтаата. Биһи аҕабыт биһиэхэ оҕолоругар дьиэтигэр сыһыанын наһаа үчүгэй этэ. Аһаа күлэр-үөрэ туохтуу иһиллибэт, бэйэтэ адьаһын спокойно иһиллэр, кыыһырбат, биһигини хаһан да мөхпөт этэ. Сарсыарда кыһын Хамаҕатта үлэлииригэр бэйэтин аһаатынан оскуолаҕа тиэрдэн биэрэр этэ. Сайынын буоллаҕына ветеринардиир, уону кытта өссө субай сүүһүгэ наставник бригадир, ону таһынан өссө Табалаахха ол субай сүүһүлэр звено тэринэннэр онно өссө оттууллар этэ 105 тоннаны. Ону туох баар үлэни барытын онно үмүрү тутаннар үлэлииллэр этэ. Кинини кытта бииргэ үлэлээбит дьонноро билигин ахсааннаах хааллылар. Кинини кытта тэҥҥэ үлэлээбит дьоннор кыыс да бары кини туһунан наар үчүгэй өттүн этэллэр, ахталлар. Уонна кини түөрт төгүл араанньа буолбута. Ол иһин ол араанньалара кинини наһаа кэбирэтэннэр эдэр сааһыгар 72 сыллаахха өлөхтөөбүтэ. Биһи аҕабыт кэргэнигэр, дьонугар этэргэ дылы наһаа үчүгэй аҕата. Кини Хамааттаах иһинэн эмиэ кэнсиэргэ кыттар олоҥхолуур игин эбит этэ. Кини онно табаарыстара Винокуров Уйбаан Баһылайабыс, Васильев Михаил Петрович, Иванов Андрей Романович уонна бииргэ үлэлээбиттэрэ ким бааллар. Макар Саввич кэргэнэ Матрена. Игин элбэхтэр буолла. Олор бары бииргэ тутуһан үлэлээбиттэрэ. Кинилэр үөһэнэн сайдан туһунан оттон туох баар күүстэрин-уохтарын ууран үлэлээтэхтэринэ.